see on üks silmapilk. Ma just mõtlesin, et oleks nagu sellise perspektiiviga, et kui ma järgmine kord tulen, siis ma teen teise silmapilgu ilusast elust ja siis kolmanda. Mitte ainult viimasel ajal, vaid juba väga pikalt, et meid selles massimeedias ümbritseb ainult negativism ja mulle tundub, et siin on vaja kõrvale midagi, mis tasakaalustab kogu seda õudust, millega meid kogu aeg üle paisatakse ja ma ei räägi siin praegu viirusest või karantiinist, vaid kogu sellest atmosfäärist. Ja mulle juba ammu tundub, et ma lihtsalt üritan tasakaalustada seda negatiivset fooni sellega, et ma teen oma näitused, proovin teha ilusatest asjadest või ilusast elust või millestki, mis on rahulik või tasakaalus. Kui päris aus olla, siis mulle tundub, et minu jaoks ei ole suurt vahet, mida ma maalin, sellepärast, et see, mida ma tahan või taotlen, on ju, nagu ma enne ütlesin, et ma proovin lihtsalt leida mingisugust tasakaalu või harmooniat. Me võime seda nimetada iluks, me võime seda, võib-olla ilu ei ole kõige parem sõna. Nii et tegelikult minu jaoks ei ole suurt vahet, kas ma maalin oliive või toitu, et see suund ei ole mitte antud juhul mitte toit, vaid ikkagi maal, mis on tasakaalus. Mulle väga meeldib süüa teha ja järjest rohkem. Ja siis ühel hetkel ma hakkasin seda ka pildistama lihtsalt, et meenutada endale, mida ma teinud olen. Tihti peal läheb lihtsalt meelest ära, mida sa juba teinud oled. Ja siis see on nagu dokumenteerimine. Ja sellest dokumenteerimisest edasi samm maalini ei olnud juba enam väga pikk. Et siis ma mõtlesin, et ma annan sinna siis ühe lüli veel juurde ja muudan need dokumenteeritud toidu fotod maalideks. Ma olin esimese karantiini ajal 3 kuud Kreeka saarel Saamos. Läksin kuuks ajaks, jäin 3 kuuks. Ja oliivid on väga ilused. Ja ma avastasin, et tegelikult nad sobituvad selle rütmikaga või graafikaga, mida ma olen aastaid joonistanud. Ja et nad leidsid sellise see minu ihalus sellise graafilise joone järgi, sai endale lihtsalt läbi oliivide mingisuguse sellise nimetaja, mida tal võib-olla ennem ei ole olnud. Mulle endale kogu aeg tundub, et ma olen võib-olla kogu elu oliive joonistanud ilma, et ma olen sellest aru saanud, et ma oliive joonistasin. Et nad lihtsalt olid kuidagi nagu vanad tuttavad. Peale 4 aastat, et ma arvan, ma tunnen ennast Leedus ja Kaunases, kus ma elan järjest mugavamalt ja kuna ma nüüd läksin ka keelekursustele, siis minu arusaamine keelest on pisut paranenud. Hakkas juba piinlik 4 aastat, midagi aru ei saa. Natukene on paranenud, rääkimiseni läheb veel aega, loodan järgmine aasta vast ikka juba rääkida. Lähen sügisel uuesti jälle keelekursustele. Seal saab kokku väga toredate inimestega, muu hulgas lisaks leedu keele õppimisele. Ja elan oma vaikset, rahulikku ateljee ja köögi vahelist professionaalse koduperenaise elu.